Jackie Brutel. C'était une fois le rock'n'roll. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around 10 o'clock tonight. Put your glad flags up. Join me home. Have some fun when the band starts. We're gonna rock around 10 o'clock tonight. We're gonna rock, rock, rock. Go for rock, day long. Aujourd'hui sera consacré entièrement au disque que vous nous avez demandé de programmer. En vous remerciant de l'intérêt que vous portez à cette émission et à toutes les émissions d'RTM chez Inter. Nous écoutons tout d'abord le grand Ray Charles avec What I Say, un disque qui date de 1959. Tell me what I say, 'cause I wanna know. Say that I wanna know that.
that thing right now. Baby, shake that thing. Baby, shake that thing. Baby, shake that thing. Baby, shake that thing. So good now, baby, feel so good, yeah. Baby, feel so good, baby, feel so good now, baby, feel so good. Ah, one more time. Oh, so the one more time, yeah. Yeah, one more, oh, time, and one more time now. Yeah, one more time. What a say, Ray Charles, en 1959. Nous retrouvons maintenant Jerry Lee Lewis, alias The Killer. Pour Jerry, le rock est avant tout une musique spontanée. Le succès de ses disques vient de son interprétation proche de l'improvisation. Jerry Lee demeure un personnage aussi étrange, sinon plus que Little Richard. Mégalomane par choix, égocentrique par devoir, c'est l'archétype des personnages de la Lost Generation de Faulkner à Caldwell. Sweet Little Sixteen, Jerry Lee Lewis. Fats Domino n'est pas oublié dans cette émission puisque nous allons l'écouter dans un bon boogie bien épais comme il savait les faire. Il s'agit de Blueberry Hill, un titre qui date de 1956 et qui avait entraîné le boss dans la déferlante du rock'n'roll. On Blueberry Hill.
Tout comme Fats Domino, un autre grand gaillard de la Nouvelle-Orléans. Il s'agit de Lloyd Price. Blues, boogie et rock, trois ingrédients pour autant de tubes. Loudy Miss Cloudy, en 1952. Personality, en 1959. Et Staggerly, numéro 1, en 1957. Staggerly, qui demeure parmi les classiques du rock. The night was clear, and the moon was yellow, and the leaves came tumbling down. I was standing on a corner when I heard my bulldog bark. He was barking at the two men who were gambling in the dark. It was Staggerly and Billy, two men who Staggerly Lloyd Price en 1957. De nombreux fans estiment que Carl Perkins était le premier véritable chanteur rockabilly. Le 26 décembre 1955, Carl Perkins allait enregistrer Blues You Chose qui allait se vendre à plus d'un million d'exemplaires. Mais parmi ces grands tubes, il y en a un qui a fait de lui une grande vedette. Il s'agit de Matchbox, un titre qui allait être repris plus tard par les Beatles. Well, I'm sitting here wanting a matchbox for my coat. Yeah, I'm sitting here wanting a matchbox for my coat. I ain't got no matches, but I got a long way to go. I'm an old poor boy, long way from home. I'm an old poor boy, long way from home. Guess I'll never be happy. Everything I do is wrong. Well, let me be your little dog till your big dog comes. Let me be your little dog until your big dog comes. When the big dog gets here, show him what this little puppy done. Well, I said to him, "Matchbox, hold my clothes." Yeah, I said to him, "Hold my clothes."
got no matches, got a long way to go. Let her go, boy, go, go. Matchbox, Carl Perkins, au milieu des années 50, on se ruait pour enregistrer chez Sun Records. Le rock'n'roll battait son plein, le succès d'Elvis, de Carl Perkins et de Jerry Lee Lewis et Johnny Cash amenait une foule de chanteurs. Parmi eux, Roy Orbison, qui enregistre Oobie Doobie en 1956, un disque qui se vendra à plus de 500 000 exemplaires. Roy Orbison. Little Richard est né pour être vraiment un rocker, même si sa revendication du titre de roi du rock'n'roll n'est pas prise très très au sérieux par tout le monde, on ne peut nier qu'il a été le plus violent et sans doute le meilleur sur scène. Little Richard. Don't be
Il était une fois le rock'n'roll sur RTN Channel Terre. Nous retrouvons encore une fois le Genius, ou si vous préférez, Ray Charles, avec un titre qui allait faire le délice de bon nombre d'interprètes, notamment Joe Cocker. Il s'agit du fameux Unchained My Heart. Unchain my heart. Unchain my heart, 'cause you don't care about me. You got me sort of like a pillowcase, but you let my love go to waste. So unchain my heart, oh please, please set me free. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, 'cause you don't love me no more. Every time I call you on the phone, some fella tells me that you're not at home. So unchain my heart, oh please, please set me free. I'm under your spell, like a man in a trance, but I know darn well that I don't stand a chance. So unchain my heart, let me go my way. Unchain my heart, unchain my heart. You worry me that day. Why lead me through a life of misery when you don't care about a beat for me? So unchain my heart, oh please, please set me free. Under your spell, like a man in a trance. Oh, you know darn well that I don't stand a chance. So unchain my heart, let me go my way. Unchain my heart, you bury me night and day. Why leave me through a life of misery when you don't care about a beat for me? So unchain my heart, please, please set me free. Please set me free. Oh, won't you set me free? Unchain My Heart, Ray Charles. Le rock noir des années 50, c'est aussi les groupes vocaux les plus connus sur le plan international demeurent les Coasters, les Drifters et les Platters. Yeah. Oh my, my, that green onion's hanging all over the studio, precious thing. Gonna keep the vampires away, you understand? And this one, baby, is for only you. Only you can to make all this world seem right. Only you can to make the darkness bright. Only
the magic that you do. You're my dream come true, my one and only you. Only you can make all this change in me. The Coasters, Sochel. Moonlight, but don't forget who's taking you home.
darling, say the last dance for me. Ooh, oh, I know, oh, I know that the music's yes, fine, like sparkling wine. Go and have your yes, fun. Oh, I know. Laugh and sing, yes, but while we're apart, oh, don't give your yes, heart to anyone. Cause don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, say the last dance for me. Ooh, baby, don't you know I love you so? Can't you feel it when we touch? I would never, never let you go. I love you oh so much. You can dance, you can dance. Oh, carry you can on dance. Till the night is gone dance. And it's time to go. You can dance. If he asks, you can dance. If you're all alone, can he take you home? You must tell him no. Cause don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, say the last dance for me. Cause don't forget who's taking you home and in whose arms you're gonna be. So darling, say the last dance for me. Say the last dance for me. Say the last dance for me. Save the Last Dance for Me, Drifters. Au niveau de la créativité et de l'imagination, Chuck Berry arrive en tête devant tous les autres rockers. Avec ses textes, on a une vision éclairée de l'Amérique des adolescents, même si Chuck devient une vedette à l'âge de 24 ans. Pour Mick Jagger, le chanteur des Rolling Stones, Chuck Berry fut le premier auteur du rock à se montrer malicieux et amusant. Le premier dont les paroles valaient la peine d'être écoutées. Can't
Maybelline, Chuck Berry, il avait toutes les qualités d'un grand rocker. Il serait devenu probablement une vedette, mais il mourut très jeune, à l'âge de 17 ans, dans un accident d'avion. Il s'agit bien sûr de Ritchie Valens. All right, baby, here we go with another call out of the stations. Can you dig it? Answer the phone, dummy. Pinky's Pizzas. Yeah, listen, you got any more of those secret agent spy scopes? Hip right on a stethoscope. No, no, Rock'n'Roll sur RPM chaîne Inter.